Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Гриппӕй ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр нӕ республикӕйы, фӕлӕ уӕддӕр эпидемиологон къӕпхӕнӕй фылдӕр у. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Кӕд сӕтгӕ нал кӕнынц, уӕддӕр сын ахӕм травма вӕййы ӕмӕ сӕ къӕхтыл слӕууын нӕ вӕййын байдауы сӕхицӕн. Мӕ махы хуысырхъӕн байдауы уӕд. Къахдзоныгътыл бырын афон йӕ тӕмӕны бацыд. Ӕдасдзинады домӕнтӕ дӕр рох кӕнын нӕ хъӕуы. Цавӕртӕ сты? Цъӕйы комы ирвӕзынгӕнджытӕ ӕрвылбон хохы фӕхстӕм кӕсынц. Давонӕн йӕ аргъ у зынаргъ уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ ӕмбырд кӕнын дӕр ӕнцон нӕу. Адӕм хъӕдмӕ ацӕуынц ӕмӕ йӕ къухӕй фӕуидзынц, къухӕй йӕ фембырд кӕнынц. Уалдзӕг ӕрбалӕууыд ӕмӕ дафӕтты тӕф фындзыл уайы. Ацы зайӕгой цӕхджынгондӕй дӕр пайда у. Беслӕны заводы бонмӕ цӕттӕ кӕны 10 000 банкӕйы онг. Куыд арӕзт у сӕ куыст? Скъолаты дыууӕ рӕвдауӕндоны сты карантины ӕхгӕд. Скъолатӕ кусынц ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн радзырдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла хицауады аппаратон ӕмбырды. Грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц ивгъуыд къуыри нӕ фӕфылдӕр. Стационарты дзӕбӕх кӕнынц 66 адӕймаджы. Уыдонӕй 47 сты сывӕллӕттӕ. Уыимӕ уый у ӕмбӕлгӕ эпидемиологон къӕпхӕнӕй фылдӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй коммуналон лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕг организацитӕн ратдзысты фараст трансформаторон дӕлстанцӕйы ӕмӕ 19 хъармгӕнӕны, сты медицинон кусӕндӕттӕм хауӕг фӕзуӕттыл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзы сфидар кӕндзысты нымайӕн гӕрзтӕ. Ӕмбырды ма ныхас цыд социалон вазыгджын объекттӕм базилынӕн контракттӕ бафыссыныл. Ацы азы хыгъды ис 234 объекты. Сергей Меняйло хицауады уӕнгты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, уыцы куыст фыццӕгӕм апрельмӕ скӕнын кӕй хъӕуы. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ дӕр хъӕуы тагъддӕр бындурон цалцӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын. Сметӕты ма фӕнысан кӕнын хъӕуы бӕстыхӕйтты алыварс фӕзуӕттӕм базилынӕн фӕрӕзтӕ. Президент России обратился с посланием к Федеральному собранию. Были обозначены ключевые направления развития страны, включая новые национальные проекты, а также меры поддержки регионов. Мы с вами заблаговременно к этому начали готовиться, поэтому Минобрнауки, Минстрой, тема капитальных ремонтов детских садов. Помните, я вам говорю, программу капитальных ремонтов детских садов. Должны быть ускоренно составлены сметные расчеты, только правильные, нормальные сметные расчеты. Плюс еще дополнительно президент Российской Федерации поставил задачу по профессиональным образовательным учреждениям. Къахдзоныгътыл бырын афон йӕ тӕмӕны бацыд. Цъӕйы ӕппынӕдзух фенӕн ис бирӕ адӕм. Сӕ фылдӕр экстремалон спорты хуызтӕ чи уарзы, уыдон. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныртӕккӕ ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр дывӕрӕй кусынц. Сӕ фӕллад уадзынмӕ цы конмӕ чи ссӕуы, уыдонӕй арӕх бирӕтӕ сӕхиуыл феууӕндынц ӕмӕ сӕ цардӕн тӕссаг уавӕртӕ саразынц. Уый тыххӕй бынаты ӕппынӕдзух рад хӕссынц специалисттӕ. Бӕрзонд хӕхты астӕу митӕй ӕмбӕрзт къуылдымтыл дзоныгътыл рауадзынӕй хуыздӕр ма цы уа. Ацы алӕмӕты бынаты цъӕй цъититы хсӕн уӕлдай уарзондӕр уырдыг Сказка у. Уӕрӕсейы алы горӕттӕй ардӕм фылдӕр туристтӕ ссӕуы. Чи къахдзоныгътыл слӕууы, чи сноуборд равзары, фӕлӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады домӕнтӕ. Уый тыххӕй бынаты рад хӕссынц ирвӕзынгӕнджытӕ, бахъуаджы сахат цӕттӕ вӕййынц баххуыс кӕнынмӕ. В дня мы, так называемые, совершаем действия, закрываем склон. Мы едем последние, проверяем все вот такие вот распадки, все такие овраги, чтобы никого не осталось, и после нас уже никто не едет, склон бывает закрыт официально. Трассӕйы дӕргъ дыууӕмӕрдӕг километры уырдыг нӕ зыны къахдзоныгътӕ ӕмӕ сноубордыл чи кӕны, уыдонӕй. Ахӕм уавӕрты ӕдасдзинады хӕст кӕнын ӕнцон нӕу. Ирвӕзынгӕнӕг Кокойты Денис куыд радзырдта, афтӕмӕй сын арӕхдӕр сӕ амынддзинӕдтӕм хъус не рдарынц. Адӕм сӕ цардӕн тӕссаг уавӕртӕ сӕхӕдӕг саразынц. Денис ирвӕзынгӕнӕгӕй ныр къорд азты кусы. Уӕдӕй нырмӕ бирӕ цаутӕн уыд ӕвдисӕн. Цыди мӕ йемӕ коптеры схаста. Мӕ стӕхын кодта, уӕлӕмӕ мӕ коптеры экранмӕ нӕ фӕкӕсын байданч. Мӕ ледникӕн йӕ рӕбынмӕ бахызти. Мӕ йӕ внимание иуылдӕр экранмӕ уыди, мӕ уӕлийӕ та сӕрд уыди, мӕ ледникыл дуртӕй, куыд мӕнӕ шубайӕ ӕмбӕрзт у дуртӕй. Мӕ тӕвды райдайын байдайы ледник та, мӕ дуртӕ бирӕ хатт йӕ сӕрӕй хауын байданч. Мӕ дуртӕ райдыдтой хауын, ӕмӕ хъӕр кӕнын камни, камни мӕ фӕндыди сӕйраг ӕппаса, фӕлӕ нал суспеват кодта, мӕ къӕхтыл ӕрхаудис дур. Йӕ иу къах асаста. Специалист хъуамӕ иттӕг хорз цӕттӕ уа, къахдзоныгътыл профессионалӕй ӕвзӕрдӕр ма лӕууа, зӕгъы Сергей Егорин. Ӕппынӕдзух кӕнынц тренировкӕтӕ, уӕлдӕр кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Уый тыххӕй ахуыртӕ саразынц зын маршруттыл. Сӕ арӕхстдзинады хатдзӕг адӕймаджы фыдбылызӕй бахизын. Не ххуыс ӕрхъӕуын байдауы сӕ хицӕн ӕрсӕры нал вӕййын байдауы. Кӕд сӕтгӕ нал кӕнынц, уӕддӕр сын ахӕм травма вӕййы ӕмӕ сӕ къӕхтыл слӕууын нӕ вӕййын байдауы сӕхицӕн. Мӕ мах ӕххуыс ӕрхъӕуын байдауы уӕд, уӕд кӕнӕ нӕхӕдӕг куы патрулировать кӕнӕм, уӕд сӕ фенӕм кӕнӕ иннӕ адӕм фенын байдайынц мӕнӕн зӕгъын, чи уым адӕймаг ӕххуыс хъӕуы. Ме мвӕд ссӕуын байдайӕм, фенӕм цы кодта. Мӕ уже бынатӕй хъуыды кӕнӕм, хъӕуы йӕ акъяйыл ӕрхӕссын, уыдон сты ахӕм носилкӕтӕ, кӕм адӕймаг схуыссын кодтай, къухтӕ лид разӕй мӕ фӕсте ӕмӕ митыл тулыс, куыд санкӕтӕ, афтӕ. Кӕннӕд та гӕнӕнимӕ снегоходыл сбадын кодтай, кӕд ын ахӕм зын травматӕ нӕй мӕ ницы бахъыгдарджыни. Ме ркодтам уӕд бынмӕ мӕ фельдшерский пунктмӕ бакодтам. Ирвӕзынгӕнджытӕ рад хӕссынц райсомӕй изӕрмӕ. Алкӕддӕр цӕттӕ сты фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Куы бахъӕуы, уӕд хъыгдард баййафӕджы фӕхӕццӕ кӕнынц фелсырон пунктмӕ дӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй адӕм домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой, фыццаджыдӕр ӕдасдзинад аразгӕ у сӕхицӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Ксойты Тамила, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджытӕ радзурдзыстӕм пайдайаг зайӕгой давоны тыххӕй. Хъӕддаг нуры хъӕздыг у микроэлементтӕй. Цӕттӕ дзы кӕнынц алыхуызон хӕринӕгтӕ. Бирӕтӕ йӕ уарзынц доны фыхӕй, иннӕтӕ та цӕхджынгондӕй. Йӕ пайда миниуджытӕ ма фесафыны тыххӕй йӕ хъӕуы раст цӕттӕ кӕнын. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Давон консерваци кӕныны размӕ хорз ныссыгъдӕг кӕнынц, фыццаджыдӕр уал ӕй доны баудайынц, афтӕмӕй уӕлдай кӕрдӕджытӕ ӕмӕ лыстӕг бырон бынӕй аззайынц. Уый фӕстӕ зайӕгойы цы мигӕнӕнты удӕсынц, уырдӕм цъирӕнӕй тыхджын ӕлхъывдадимӕ уӕлдӕф раттынц ӕмӕ тӕппузты ӕххуысӕй змис федде вӕййы. Дарддӕр давон къухӕй лыстӕг равзарынц ӕмӕ та йӕ ногӕй дыууӕ хатты ныхсынц. Ӕрмӕст уый фӕстӕ давон арвитынц фыцынмӕ. Фыцгӕ дон йӕ бауадзынц ӕртӕ минутӕй фондз минуты онг, уымӕй фылдӕрӕй фыцӕн нӕй. Ахсджиаг у, цӕмӕй зайӕгой ма фесафа йӕ хӕрздӕф ӕмӕ йӕ ад. Ардӕм куы рбацӕуы, уӕд хъуамӕ от 360 грамм до 370 грамм хъуамӕ уа на продукции. Цӕттӕ давон ма ноджы иу хатт равзарынц, куы бахъӕуы, уӕд ма йӕ ногӕй ныссыгъдӕг кӕнынц, куы ӕруазал вӕййы, уӕд та йӕ банкӕты нывӕрынц. Архайд арӕзт у автоматикон хуызы. Специалисттӕ лӕмбынӕг кӕсынц алы къӕпхӕнмӕ дӕр. Чысыл лыстӕгдзинад дӕр ахады продукты хӕрзхъӕддзинадыл. Фӕстагмӕ давонимӕ банкӕтӕ сывӕрынц сӕрмагонд хызты, бӕрзонд температурӕимӕ цӕуынц консервацигонд. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы процесс ӕппӕты ахсджиагдӕр у. Автоклавы руаджы продукци сыгъдӕггонд цӕуы микробтӕй. Давоны продукцийы кондад у зын процесс. Архайд фылдӕр арӕзт у къухӕй. Заводы бонмӕ цӕттӕ кӕнынц 10 000 банкӕйӕ фылдӕр. Куысты хъомыс бӕрӕг вӕййы кусджыты нымӕцӕй. Зын куыст у, зын куыст дӕр у, стӕй ма дзы отход тынг бирӕ цӕуы давонӕй. Уымӕн ӕмӕ хъӕддаг культурӕ у ӕмӕ хъӕды бирӕ хъӕдцарон сыфтӕ дзы ис, зӕххы хӕйттӕ дзы бахауынц. Ӕмӕ уыдон куы рыхсай, уӕд йӕ вес чи у, уый хаугӕ кӕны ӕмӕ сӕ фӕкъаддӕр вӕййы, аргъ та баззайы, наоборот, уӕлӕмӕ ссӕуы. Мӕнӕ кусгӕ-кусын дӕр афтӕ Автоматизированный куыст нӕу, йӕ фылдӕр у ручной труд, адӕм дзы къухӕй кусынц. Ӕмӕ дзы адӕмӕн дӕр хца фидын хъӕуы. Уӕдӕ дзы мӕнӕ газӕн, светӕн ӕмӕ донӕн уыдонӕн дӕр хца фидын хъӕуы. Уыдон иууылдӕр иумӕ куы рбанымайай, уӕд аслам никуы ницы хуызы рауайдзӕн. Цӕгат Ирыстоны уалдзыгон зайӕгой аргъ у 250 сомӕй 300 сомы онг. Бирӕтӕ дисы бацӕуынц, давон ахӕм зынаргъ цӕмӕ у, зӕгъгӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йыл бирӕ фыдӕбон ис. Давон ӕмбырд кӕнынц къухӕй, уыимӕ хъӕды ӕмӕ хӕххон районты. Зын кӕй у, уый иу хъуыддаг, фӕлӕ ма у тӕссаг дӕр. Давонӕн йӕ аргъ у зынаргъ уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ ӕмбырд кӕнын дӕр ӕнцон нӕу. Адӕм хъӕдмӕ ацӕуынц ӕмӕ йӕ къухӕй фӕуидзынц, къухӕй йӕ фембырд кӕнынц. Ӕмӕ йӕ ардӕм куы сласынц, уӕд дзы иу адӕймаг иу 20 килойы фылдӕр не рӕмбырд кӕны. Ӕмӕ йӕхи куыд бакуса, уымӕн аргъ скӕны йӕ куыстӕн. Ӕмӕ уыцы куыстӕн куы бафидӕм, уӕд уже аслам нал вӕййы. Продукт цӕхджынгондӕй ноджы зынаргъдӕр у. Цӕгат Кавказы давон афон нырма ӕрӕджы райдыдта. Кӕцыдӕр регионты та зайӕгой хаст ӕрцыд Сырх чиныгмӕ. У хӕрзад ӕмӕ пайда. Диетологтӕ йӕ хонынц ӕрдзон антибиотик. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Вместе мы сила, голосуем за Россию. Ахӕм сӕргондимӕ бинонты эстафетӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ерыс кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕвзарӕн къамисы кубок рамбулыныл. Мадзал сарӕзтой Движение первых-ы ӕххуысӕй. Архайдтой дзы 13 бинонтӕ ӕгас республикӕйӕ. Ӕвзӕрстой тыхджындӕр, тагъддӕр, цӕрдӕгдӕр, стӕй логикон хӕслӕвӕрдтӕм сӕрӕндӕр чи у, уыдоны. Эстафетӕ сбастой Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ бинонты азимӕ. Сегодняшняя семейная эстафета Абоны бинонты эстафета у президенты ӕвзӕрстытӕм цӕттӕгӕнӕн мадзал. У ӕвдисӕг уымӕн, ӕмӕ алы ведомствӕтӕм ӕмгуыстад хорз хатдзӕгтӕ кӕй равдисы. Движение первых старается всячески поддерживать наши многодетные семьи. Мы привлекаем их и не только в год семьи, как я уже говорил, но и стараемся проводить для них различного рода активности. Это бывают и семейные пикники на природе в выходные дни, вот и спортивные состязания, и множество, множество других мероприятий, куда мы будем привлекать для того, чтобы наши активисты могли поучаствовать там со всей семьей. Беслӕны фыццӕгӕм гимназы Уӕрӕсейы хъӕбатыр Джыбылаты Зауыры номыл къласы ахуырдзаутӕ бабӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды сӕйраг управлени. Скъоладзауты фӕхуыдта управленийы разамонӕг Сергей Бачурин. Пъӕлицӕйы инӕлар-булкъон сывӕллӕтты схорзӕхджын кодта арфӕйы фыстӕджытӕй, сӕ ахуыр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй ӕвдисынц ӕмӕ скъолайы ӕхсӕнадон царды кӕй архайынц, уый фӕдыл. Тӕтӕры бынӕттон националон-культурон автономи Берлег сарӕзта цымыдисаг дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Алыхуызон адӕмыхӕттыты минӕвӕртты ахуыр кодтой тӕтӕйраг хӕринӕгтӕ фыцын, зурбелеш, ӕртӕкъуымон очпочмак ӕмӕ адджын дзуакатӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм архайд адӕмы кӕны ӕнгом, стӕй йӕ руаджы Уӕрӕсейы адӕмты ӕхсӕн хӕлардзинад фидардӕр кӕны. Нӕ мадзал архайдтой автономийы активисттӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ. Нырма уал тынг бирӕ адӕм нӕ сӕмбырд кодтам, ӕрмӕст нӕм дыууын бынаты уыд. Дарддӕр дӕр нӕ фӕнды ахӕм дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ аразын. Иннӕ хатт сӕмбырд кӕндзыстӕм фылдӕр адӕм ӕмӕ равдисдзыстӕм нӕ культурӕ, нӕ хӕринӕгтӕ фылдӕр аудиторийӕн. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.